Amen Monisa Kropi, apo amen Ronju Hanse. Amen ke Serkungri Hansepi pu, isopi amen lo. Lasi netum Phongbiri pensi dak Diphu an Matipung Rongkangthim along ansi kevang lasi. Akeso ke a-ok kangduk lason avedet pu lasi netum laso keso ladak kevang ansi keme ke KCA along kevang ansi kechok, apun kechok, netum ani ning kangsam lasi ulong pen non pini amat kevan amat netum laso keso pini amat si angthek chelongloklo, lasi ning kangsam ko-an ne, lasi aphu aphan ta chorolo, suri suri akardom pilo, kardom. Lasi netum ko-an ne ining sampiklo, lasi pini kevang pen netum pini amat si laso angthek chelongponloklo, lasi netum ansose aphu aphan choroji, ansose an ining kangsam ko-an ne pini ko-an ne netum ining sampik anlo aphu along kevang, lasi pini netum pini anke kangneklo, kangnilo, lasi ko-an ne lang-et ta netum meme ladak kevang ansi keme lasi netum ining samlo, lapen pini kardom.